¿Qué tal? Soy Elvis, estamos nuevamente en el Showroom Taylor Ciudad de México. Esta semana les voy a hablar de las guitarras Grand Auditorium. Esta guitarra es una 114 CE Grand Auditorium. Las guitarras Grand Auditorium fueron diseñadas por Bob Taylor en 1994. Es un diseño totalmente original de Taylor. La idea de estas guitarras es que fueran el perfecto balance, encontraran su lugar entre una Grand Concert y una Dreadnought, es decir, es una guitarra ligeramente más pequeña que una Dreadnought, pero también tiene una voz bastante completa, bastante llena. Tiene graves muy llenos, medios presentes y agudos brillantes, lo que le hace una guitarra muy versátil. Esta guitarra es a la fecha el modelo más popular de Taylor, precisamente por esto, de que es una guitarra versátil que encuentra su voz en muchos estilos de música. Esta guitarra es una 114 CE, que la C indica el corte, la E indica los electrónicos, lo que la hace electroacústica. Esta además es de la serie 100. La serie 100, es una serie, digamos, de entrada, pero es un instrumento totalmente profesional. Esta viene con una tapa de Sitka sólida y lados y espalda de nogal laminado. El lado laminado lo que le brinda es que le da más resistencia a los cambios de temperatura y a los cambios de humedad. Del mismo modo, esta guitarra viene con una protección como todas las guitarras Taylor, es decir, viene con una funda semirrígida para que la puedas transportar sin problemas a donde la quieras llevar. Su tamaño ligeramente más pequeño la hace muy versátil y muy compacta y muy divertida de tocar. Está disponible aquí en la Ciudad de México para los que la quieran venir a probar.